Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Anou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Souvrennte Moris lor Chagos apre so rankont avek Premie Minis Dr Navin Ramgoolam, anvwaye spesial gouvernman britanik Jonathan Powell pe swete zwenn avek gouvernman Lamerik lor dosie Chagos. Prizon New Wing dan Beau Bassin dote d'enn inite prodiksion biogaz, sa pou permet sa prizon la prodwir lenerzi apartir bann dese ek diminie ainsi lasa gaz menaze. Ronpwin Woodton dezorme aksesib a bann otomobilis apartir azordi. Sa nouvo infrastriktir la pe vinn asir enn fluidite o nivo trafik. Ek nouvel deor konfli ant Izrael ek Hezbollah, enn sese-lefe finn rant an viger azordi dan Liban apre plis ki enn an lager. Apre reynion avek Premie Minis morisien, le Dr Navin Ramgoolam, konseye britanik de la sekirite nasional, Jonathan Powell, pe swet gagn enn reynion avek gouvernman amerikin. Selon BBC ek The Guardian, gouvernman morisien finn exprim bann rezerv lor lakor ki finn konklir ant Moris ek Langleter avan eleksion zeneral ek pe swete gagn letan pou etidie bann detay de sa lakor la ki bizin konkretize an enn trete. Ishwa Gonou. Negosiasion avek Moris d'enn kote e de lot avek Lamerik, anvwaye spesial gouvernman angle, Jonathan Powell, finn zwenn Premie Minis Moris, Dr Navin Ramgoolam, lindi dernie dan batiman Trezor. Tem prinsipal, sete le Chagos. Dapre BBC ek The Guardian, bann otorite Moris finn exprim enn rezerv lor lakor ki'nn konklir avek gouvernman sortan, ki'nn sibir enn pwisan defet pandan eleksion dernie. Gouvernman Dr Navin Ramgoolam, ki'nn fek rant an plas, swet inpe letan pou etidie bann detay sa lakor la ki res a et konkretize dan enn trete. Jonathan Powell finn dir a la BBC ki bann negosiasion pe kontigne e ki Langleter ek Moris dakor pou rezwenn dan de semenn. Se dernie zane, Lagrann Bretagn ti izole o sin de plizier instans Nasion Zini, Lasanble Zeneral ek Lakour Internasional Lazistis ki finn vinn dan kote Moris e finn dimann Lagrann Bretagn retourn Chagos Moris. Dapre The Guardian, anvwaye spesial Premie Minis angle, Jonathan Powell, pou al dan bann prosin zour dan Washington pou konvink bann konseye prezidan amerikin lor linportans sed lasouvrennte ek kontrol Chagos a Moris. A signale ki anbasader amerikin finn osi zwenn yer Premie Minis Moris, Henry Jardine, finn felisit Dr Navin Ramgoolam pou so viktwar istorik dan dernie eleksion zeneral. Premie Minis, le Dr Navin Ramgoolam, finn resevwar azordi levek de Port-Louis, Monseigneur Jean-Michael Durhône, dan so biro dan batiman Trezor dan Port-Louis. Ti enn rankont kordial, kot ti ena osi le viker zeneral, le per Giorgi Kenny. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, prizon New Wing dan Beau Bassin finn instal enn inite pou prodiksion biogaz. Sa inite la pou kapav transform 30 kilo dese an lenerzi. Sa proze la pou vinn ed ainsi diminie lasa gaz menaze dan sa prizon la. Se enn inisiativ ki finn benefisie soutien diferan partener kouma GEF, Small Grants Programme, depi Program des Nations Unies pour le Développement. Dan seremoni inaugirasion de sa proze la, Minis Lanvironnman Rajesh Bhagwan finn presize ki Moris aple pou vinn enn lil ekolozik ek se enn lalit ki konsern tou dimoun. Konsernan sitiasion dan Mare Chicose, li finn indike ki dife la finn tegn lor enn siperfisi 17 200 met kare. Bann detay avek Migan Ponapanaiken. Instalasion sa linite prodiksion biogaz la finn fer par bann deteni prizon Beau Bassin avek soutien bann exper Liniversite Moris. Li finn finanse an grann parti par GEF, Small Grants Programme, PNUD. C'est vraiment prendre les déchets, reconvertir les déchets et itiliz li, olie nou zet li quelque part, itiliz li pou nou fer de l'énergie qui est utilisée et utilisable. Sa nouvo fasilite la finn inogire par Minis Lanvironnman, Rajesh Bhagwan. Li ti ena avek li bann Junior Ministers Joanna Bérenger ek Karen Foo Kune Basha. Avek sa proze la, New Wing Prison pou kapav diminie par lamwatie so konsomasion gaz. Nou prodwir boukou dese, hein, green waste. Alor, tousala kot ale sa, se bizin zete. Me olie ki nou zet sa bann dese la, nou servi li pou prodwir biogas. Tou travay, se bann deteni, bann ofisie ki'nn fer sa. Linite biogaz la finn nesesit bann investisman 1,5 milion roupi. Li pou kapav transform 30 kilo dese an lenerzi par zour. La production du biogaz avec les déchets verts permet de réduire le volume de déchets acheminés à Mare Chicose, donc des économies substantielles et de l'énergie gratuitement. Sa kalite proze Waste to Energy la, li extrememan inportan pou ki nou pa reviv bann sitiasion katastrofik kouma nou pe viv zordi dan Mare Chicose. Kouma zot kone, plis ki 50% bann dese ki al Mare Chicose, se bann dese organik. De so kote, minis Lanvironnman finn dir ki dife lor sit anfouisman Mare Chicose, li enn defi anvironnmantal ki nou bizin releve ansam. Tou nou bann stasion transfer preske angorze. Li enn senn sa. Selman li koumans lakaz. Nou lobzektif se redwir o maximum bann dese ki al Mare Chicose. Mo bizin rann omaz a bann saper ponpie. Parski san saper ponpie, bann lezot dimoun, nou pa ti pou reysi. Le konba pou ki nou fer Moris vinn enn lil ekolozik, se lafer de tou lemonn. E mo pena okenn dout ki nou pou reysi dan sa gran batay la. Dan lafoule, minis Bhagwan finn koz lor rol esansiel lapolis lanvironnman ek li dir ki li pou travay avek bann ONG ki angaze dan proteksion lanvironnman. Li dir ki drwa a enn lanvironnman sin pou inskrir dan nou konstitision. Fatima Dilmohamed aktielman sou observasion dan Intensive Care Unit dan SIMS Hospital dan Chennai dan Lenn pou prosin 72 er. Li finn pas par enn premie loperasion. Minister Lasante an kontak permanan avek lekip medsin ek sirizien indien pou swiv levolision leta lasante Fatima Dilmohamed. So leta de sante stab ek dan bann zour ki pe vini, pou ena enn remiz gradiel de so lasante. Apre sa, pou ena enn evaliasion ki pou fer pou kapav anvizaz enn gref pou kapav sov so lazam gos. Egalman dan laktialite, ronpwin Wooton dezorme aksesib a bann otomobilis apartir zordi gramatin. Gras a sa ronpwin la, ena plis fluidite o nivo trafik. Se enn proze Road Development Authority ki ti koumanse an 2022. Ronpwin la finn konstrir par faz. Minis Infrastriktir Nasional, Ajay Gunness, ti sir plas azordi an konpagni minis Michael Sik-Yuen ek Richard Duval. Reportaz de Valérie Kali. Ouver depi merkredi gramatin, karfour ziratwar Wooton, setadir ronpwin Wooton, li dezorme antierman operasionel. Konstrir selon mem model ki Redwi, me a enn diferans, ronpwin li anba esanzer la. Santie Wooton li permet enn fluidite trafik dan kat direksion. Li vinn redwir enn tan dare lor 1 kilomet dan bann peak time pou apepre 4000 veikil ki anprint sa direksion la. Sa merkredi la, Ajay Gunness ti lor sit. Alor, ena de konsep ki travay. Kote trafik, kouma nou dir, nou ena tou bann ki pou fer nor, sid, sid, nor, li pou pas lao, e tou seki pou al ver Kartie Militer, Curepipe e vis versa, zot pou pas anba. Nouvo minis Infrastriktir Nasional finn anvi kone ki sa proze routie la, li tenir kont kan ena gro lapli dan so konsepsion. Mo finn get status e mo finn demande ki nou asire ki tou bann road safety audit inn fer, e zot asir mwa ki tou bann road safety audit inn fer. Mo finn poz de kestion an seki sazi akimilation delo si ena gro lapli. Le DME inn asir mwa ki zot pran sa an konsiderasion. E mo'nn osi demande ki sa bann pavements ki mete pou pieton, nou asire ki sa bann later la pa desann. Donk, la osi, le DME inn rasir mwa ki pou ena bann ti mini retaining walls ki pou fer. Road Development Authority, ki finn zer sa santie ki finn kout plis ki 390 milion roupi, explike ki topografi landrwa li permet delo lapli swiv enn kour natirel. Le proze limem, li'nn design avek enn rezo de drenaz, ek lasans ki nou ena, ki sa sit la, li trouv lor enn oter, e zis apre, ou gagn bann rivulet, bann larivier. Donk, nou kapav prevwar enn sistem de drenaz ki konekte avek bann larivier. Apre 2 an travo ek bann fermtir larout, bann otomobilis pou kapav sirkil pli fasilman e gagn o minimum 20 minit par zour kan zot pou swazir esanzer pou al ver lesid ou lenor, oubien ronpwin pou al ver Curepipe oubien Kartie Militer. Minis Transpor Osman Mohamed, ki eli dan sirkonskripsion nimero 2, Port-Louis Sud, Port-Louis Centre, finn zwenn azordi tanto dan Port-Louis bann viktim inondasion ki ti arive dan Ruisseau du Pouce an avril dernie. Lobzektif sa rankont la, pas an revi zot sitiasion par rapor a lasistans ki Leta pe ofer zot depi sa sitiasion la. Sa bann inondasion la, pou rapel, finn marke sirtou par efondreman lakaz ki apartenir a lafami Ramsahai. Anou fer lepwin avek Dinesh Siari. Bann inondasion ki finn ena dan Ruisseau du Pouce an avril 2024 ti pous plizier fami dan rezion Tranquebar pou kit zot lakaz pou gagn relozman dan enn lot landrwa. 7 mwa pli tar, zot pe swete ki sa sitiasion la regilarize. Minis Osman Mahomed finn resevwar zot dan so biro pou diskit lor la. Le gouvernman dalor ti admet ki ena enn gro erer de lapar de so otorite ek so kontrakter ki ti pe fer bann travo laba. E zot ti pran langazman formel ki zot pou dedomaz nou seki nou perdi e tou. E la, nou vinn la avek loptik ke le gouvernman mintnan pou kontigne pou travay pou nou, pou ed nou, pou retourn nou dan lavi normal e gagn tou nou bann konpansasion e dedomazman ki nou pe atann. Nous devons savoir où est-ce qu'on part. On ne peut pas indéfiniment rester sans savoir où on part. Ça, c'est très, très important, ok ? Parce que c'est pas notre maison. Nous voulons retourner dans notre maison. Notre mur est près du canal, et dans le canal, il y a un gros trou. Maintenant, kan pou ena enn gro lapli, nou mir avek sa, kanal pou kapav reouver ankor, delo pou rantre. Sa demars la konpran plizier faz, se seki minis Osman Mahomed finn explik zot. Toudabor, bizin stabiliz le kartie avan ki anlev lamezon ki finn fini demoli de Ramsahai, e lerla, apre ki anlev li, e fer enn post assessment pou gete si pa bann lezot lakaz ki la, e ki laplipar ladan finn vacate, pou kapav et abite ou non. Alepok, bann lotorite ti anons enn lanket konsernan amenazman bann infrastriktir piblik ki ti kapav koz enn move evakiasion delo dan Tranquebar, e Osman Mahomed ti rod bann klarifikasion alepok. Mo ti poz enn kestion lor la, an bonne et due forme, pou kone kot inn arive, me zame repons la finn al ar mem dan parlman. Selon lakor ki finn konklir avek presedan gouvernman, sa bann fami la pe benefisie enn finansman Leta pou zot nouvo lozman pou enn period enn bann ane. Laswit de sa zournal la apre enn paz piblisiter. Les Zoli Deals d'Intermart sont de retour. Échangez vos points privilèges One World et profitez de fabuleux Zoli Deals comme le Dual Air Fryer Quest, le headphone JBL, l'imprimante Canon et parmi tant d'autres. Les Zoli Deals, c'est chez Intermart. Ilo Koko, le royaume des oiseaux, se enn reportaz ki finn difize lor TF1 le 30 oktob dernie. Sa finn permet a Rodrig gagn enn gran vizibilite opre bann kliyantel franse ek renyone. Dayer, sekter touristik dan Rodrig finn temwagn enn krwasans opre sa de marse la, kot zot konsidere kouma de marse prinsipal selon komiser tourism Alain Wongso. Lilo Koko, ki sitie a 4 kilomet depi Rodrig, finn dekrir dan sa reportaz la kouma enn zwayo kot lanatir respire. Bann pwin for de sa reportaz la avek Netusha Jia. Partons à présent à la découverte d'un confetti au milieu de l'océan Indien, une île inhabitée par les humains mais très prisée par les oiseaux. Bienvenue sur l'île aux cocos. Isi, zwazo li lerwa. Nou kapav tande dan sa reportaz la signe TF1. Nou koz osi enn koabitasion isi de kat espes zwazo an tout kietid. Ilo Koko, le royaume des oiseaux, permet ainsi à l'île Rodrigues, ki nou kone pou so natir ki proteze, ouver li a lemond. Me atansion, bann viziter lor Ilo Koko, zot ena bann restriksion ki zot bizin respekte pou protez zil la ek so bann abitan. Deza, akoste Ilo Koko, li strikteman ankadre. Bienvenue sur l'île aux cocos. C'est tout simplement par rapport aux œufs, hein. Les œufs des oiseaux, donc, qui en langage marin, ils appellent ça des cocos. D'où vient le nom l'île aux cocos, donc c'est par rapport aux œufs des oiseaux. Lao lor zot latet ou mem lor sol, bann viziter zot kapav obzerv depi tre pre sa bann zwazo la. Lil aux Cocos, se enn rezerv natirel depi 1993. Se enn zil ki trouv li a 4 kilomet depi Rodrig. Sa reportaz TF1 la finn permet koz inpe lor lotantisite Rodrig ki bann viziter zot plis rode. C'est très authentique de pouvoir voir les oiseaux d'aussi près et aussi dans leur milieu naturel, c'est fabuleux. Depuis la diffusion de ce reportage sur TF1, nou finn gagn boukou bann solisitasion de la part justement du clientèle français et en même temps de la part du clientèle réunionnais aussi qui suit nous beaucoup. Donc, sa reportaz la finn met en lumière un petit peu la capacité de Rodrigues à accueillir quand même le tourisme venant de France et de La Réunion. Et nous, à Rodrigues, nou fer nou enn devoir de sensibiliser les gens sur l'authenticité de Rodrigues. Dan kad so kanpagn promosion, enn delegasion rodrige pou partisip sa samdi la a enn inisiativ ki finn organize par MTPA ek Minister Tourism. Bann defi ekolozik, sosial ek ekonomik lie avek Losean Indien ti bann size diskision dan konferans Mouvement des Peuples de l'Océan Indien azordi dan Ebene. Sa mouvman la inklir bann reprezantan de bann zil de Losean Indien, bann pei dan Lafrik, depi Lafrans ek osi Danemark. Bann la finn lans enn lapel pou prezervasion Losean Indien atraver enn mouvman ki apel Koste Pep Losean Indien. Prezan dan sa konferans la, minis Sekirite Sosial Ashok Subron ek eli sirkonskripsion nimero 8, Babita Tanou. Anou fer lepwin avek Sarah Ono. Bann zenn ek bann vie ki interese pou protez Losean Indien inn reyni dan konferans Mouvman bann Pep Losean Indien. Zot inn fer bann sesion interaksion pou lape, lazistis, souvrennte ek sovgard lavi pou bann pep ki viv dan sa rezion la. Se dan enn demars kot se lepep ki bizin souvrin, ki bizin pran an min so destine, ki bizin aret krwar ki se enn bann lezot dimoun ki pou regle zot problem, koste ansam pou adres sa bann challenge la. L'océan Indien est un endroit absolument stratégique, hein, international. Donc c'est extrêmement important de renouer et de reconstituer vraiment une alliance entre les peuples de l'océan Indien, de cette région de l'océan Indien. Sa konferans la ena pou bi sirtou reyni tou enn mouvman otour de bann anze ekolozik, sosial ek ekonomik Losean Indien e ki apel Koste Pep Losean Indien. Nou an eta dirzans, eta dirzans klimatik ek ekolozik. Dan Losean Indien, nou ankor plis, parski se basin, se losean ki pe resof plis. E kan sa losean la, li resof plis, be, ena bann fenomenn ki exprim zot, klimatik ki exprim zot boukou plis. Nou, nou krwar ki se ansam ki nou pou kapav fer enn diferans e ki fode bann lepep an mouvman. Bann partisipan inn soulign lirzans protez sa lespas ki vital pou bann zenerasion fitir e garanti enn souvrennte ek enn lazistis sosial ki ekitab pou bann pep de larezion. Nouvel deor aprezan, kabine de sekirite izraelien finn aprouv yer lakor sese-lefe dan Liban, kot Izrael ti pe konbat kont mouvman islamis Hezbollah. Se seki biro Premie Minis Benjamin Netanyahu finn indike. Tou bann rezion ozalantour satisfe de sa inisiativ la. Apre plis ki enn an konfli, prezidan Lamerik ek Franse Joe Biden ek Emmanuel Macron finn afirme dan enn kominike konzwin ki zot pou veye a seki sa lakor de sese-lefe la dan Liban respekte dan so integralite. Bann lezot sef deta finn osi salie sa lakor la. Anou fer enn pwin lor nouvel letan aprezan pou Moris. Pou ena inpe niaz ki sorti depi lest ki pou inflians letan aswar ek demin matin. Previzion pou prosin 24 er, pou ena lapli okazionel dan lest, dan lesid ek lor bann terin elve demin gramatin. Dan lapremidi, letan pou korek an zeneral. Tanperatir maksimal pou siperyer a lamwayenn ek li pou varye ant 25 ek 28 degre lor plato santral ek ant 30 ek 33 degre lor litoral. Divan pou soufle depi lest a anviron 20 kilomet par er avek bann pwint 50 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Lamer pou move andeor resif avek bann laoul 2 met depi sid-west. Bann sorti an ot mer, zot dekonseye apartir demin gramatin. Mare ot pou a 23h26 ek demin a 11h10, mare bas demin pou a 5h07 dimatin. Soley pou leve demin a 5h20. Madam, misie, nou finn ariv alafin de nou zournal la. Mersi ou finn swiv li. Aswiv zournal televize 7h30 lor MBC 1. Bonn sware lor bann chaîne MBC.